Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangeqqipparput. Finalemi unammisussat tungujortunik kiatillit B-67 aamma uani unamminermi qaqortunik kiateqartussat IT-79 kissassereerlutik maannakkut inersuarminngaanniit aningallassapput, tassa nersuarsiorpalaartumik finale aallartinneqartarmat, taamaattumik aningallalaariarlutik erniinnannguaq iseriartoqqissapput. Oqaatigisinnaavarput ukioq manna normu ottenngorput Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq, normu syvenngorlutik I-69 Ilulissaninngaanneersoq, normu seksinngorput Nattoralik Paamiuninngaanneersoq, normu femminngorput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, normu firenngorput K-33 Qaqortoq, normu trenngorlutik bronzennattut tassaapput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Unalu unammineq aallartilersoq naammassippat paasinarsiumaarpoq kikkut ukioq manna sølvinnattuussanersut kikkullu guldinnaakkumaarnersut. Tassa isaanissaat maanna utaqqiinnalerparput. Katinnatilisartumik siulersorteqarlutik tassa erniinnannguaq iseriartussapput. Aamma takusinnaavarput Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri. Maannakkut maani aamma isersimaqataavoq. Ujamminik agguaqataassannguatsiarluni Charlotte Ludvigsen. Aamma borgmesterinngoqqittussanngortoq. Tassa piareerput. Tassalu erniinnannguaq isaassapput. Lars Peter, finale qanormita ilimassuuteqarfigisinnaavarput? Tassa nalunartua pissanganartualu, IT-79-ermiut unamminerit kingulliit sukakkaluttuinnarlutik pinikuupput. Aamma B-67-ermiut uani unammersuarnerit ingerlanneqarneranni ajorsartinneqaratik massakkumut ingerlapput. Tassa pissanganartua, IT-79-ermiut unamminerni siullerni ingerlanerlulaarlutik, ingerlalluarnerpaajunatik pinikooriarlutik taava unammersuarnerit ingerlanneqarneranni pitsanngoriartuinnavillutik. Kisianni aamma sukataarnerup pianik ingerlaqqeqattaaginnavinnikuullutik maannakkut finale anguaat. Tassalu finalemi unammisussat iseriartorsinnaanngorput. Tassalu maannakkut uani unamminermi arsartuusussat atii taagorneqartussanngorput. Tassa kiisami coronap kingornatigut nunatsinni pissartanngortoqalerpoq. Siullerpaamik aaqqissuisunut qujarusuppunga. Taakku takutimmassuk aaqqissuussinerit annertuut soorlu nunatsinni pissartanngorniunnerit massakkut ingerlanneqarsinnaasimasut. Peqatigitillugulu tuniliittoqannginnissaa aamma maleruagassat malinneqartillugit Pimoorussiutigaluni taamatut aaqqissuussisoqarnissaa aamma uppernarsitimmagu. Soorunami taamaaliorniaraanni isumassarsiorluartariaqarpoq pilersaarusiornermilu suliassaqarnerulluni. Tamannalu pillugu iliuuserisassinnut qujavunga piviusunngortitsisinnaasimagassi. Pingaartumik ulloq pissartanngorniutiviffiusoq isiginnaariaqarluartarpoq. Ukiorlu manna taamaattoqarsinnaannginnera KNR-ikkut aallakaatitsisinnaammata inuppassuarnut piariarfissiivoq isiginnaartoqarsinnaalersillugu. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq nunatsinni pissartanngorniutitsisarnermi pingaartumik inuusuttunut inersimasunullu peqataasunut isumalerujussuummat pikkoriffimminnik ineriartortitsileruttortunik taamaaqataanillu pingaaruteqarpoq timersuutip futsal qaffasinnerpaami inissisimatittuarnissaa. Taamatut aaqqissuussisoqarneratigut timersuut siammarterneqartarpoq, amerlasuullu timersuummi aallutaqalernissaannut kaammattuinerusarluni. Aammali inuppassuarnik timersuut ataatsimoortitsisartuulluni. Unammiarsimasut Ilulissaniit, Qasigiannguaniit, Ilulissaniit Maniitsumi Paamiuniit Nuummilu sapaatip akunnerani unammisaqattaarneri pissanganarluinnarsimasut malinnaaffigereerpagut. Maannakkullu angusassinnut peqataasut tamassi tunniussassinnullu tamassi nersualaarusuppassi. Maanna pissartanngorniutivinneq pissanganarluinnartoq aamma aallartilersumi IT-79 aamma B-67 Nuummeersut unammersuarluarnissassinnik tamassi kissaappassi. Arsartut atii maannakkut taagorneqalerput siullermik B-67-ip arsartui ilisaritinneqarput. Uku iligiit ukioqqortorujussuanngillat, suli inuusuttorpassuupput, aajuku atii nuipput, paarlerassinnaapput arsaannerup sakkortussusaanut annerusumik sunniuteqanngitsumik. Aamma B-67 2019-imi pissartanngorniuttoqarmat pissartanngorpoq, taamanikkut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq ajugaaffigalugu. Taava aajukua IT-79-ip arsartui ilisaritinneqartussanngorput. Marco Leibartip ippassaq tamaviaarsuarluarnikuugassuk. Tassa. Tassa taanna nummer 9-mi kiatilik. Aamma Hans Karl Berthelsen nummer 7-mi kiatilik. Iligiit pingaarutilerujussuartut inissisimavoq, taamatuttaarlu nummer 23, Karl Louis Sandgren, isersimagaangami aamma ajunngivissumik takutitsisarpoq. Taamatuttaarlu sungiusaasuat Kaassannguaq Zeeb minutserpassuunngitsuni isersimasarluni uataatungaaninngaanniit aqutsisuunerulluni unammersuarnermi peqataavoq, kisianni isersimagaangami aamma sunniuteqartarpoq. Aajukualu uani unamminermi aqutsisuusussat Kasper Bro Rasmussen aamma Allan Eriksen, taavalu ungataatungaani Marius Jeremiassen nikkutilliaqataalluni inuiattut erinarsuut maannakkut appinneqalerpoq. Tassa taamatut persuarsiorpalaartumik finale aallarnerneqareermat katinngatsilisartut maannakkut aniartussapput, taavalu taanna pereeriarpat anføreriusut makitsisinneqassapput. Aamma uanga taatungaani takugakkit sungiusaasut aqutsisuusut unammisassaminnut aamma unammilluarnissamik kissaasillutik assammipput. Tassalu finalernissaminnik piareerluinnalerput. Nuumminngaanneersuinnaapput B-67 aamma IT-79. Tassa pissanganarluinnartumik una unammineq ingerlanneqariataarsinnaavoq. Anføreriusut aggersarneqarput aqutsisuninngaanniit aamma taakku piareeqqapput Patrick Frederiksen B-67-iminngaanniit aammalu Kaassannguaq Zeeb IT-79-iminngaanniit. Unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni B-67 IT-79-imut unammersuarnerit ammarlugit ajugaavoq quleraarluni IT-79 marloraartoq. Kisianni unamminerit ingerlaneranni IT-79 suleqatigiinniarneq inissikkiartuaarnikuugamiuk pissanganarpoq takussallugu una unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq. Ilimagineqarsinnaavoq immaqa unamminertut siullertulli una inerneqarnissaa naatsorsuutigineqassanngitsoq. Una finale allarluinnaagami massakkut suna tamarmi aallaqqaataani nukiit tamaviaarlugit ingerlanneqartussaagami. Tassalu finale aallartiinnalikaseqaaq. Siulliullutik aallartitsisuussapput B-67 Nuumminngaanneersut, taakkunanilu isersimaqqaartut taavalaassuakka Malik Hermeri målini nikorfasuuvoq, Frederik Funk, Philip Holmene, Bastian Rosing aammalu René Eriksen Petersen. Taava IT-79-imi Minik Andersen målini nikorfooq. Carl Louis Sandgren, Aapilinnguaq Sandgren, Marco Leiphardt aammalu Hans Karl Berthelsen. Hans Karl. Philip Holmene unamminermi siuliini arsarluaqattaaqisoq. René Eriksen Petersenimut periarfissiissutaangajalluinnartumik tunniussivoq. Arsaq Frederik Funkip isertigigalluinnarpaa, Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Carl Louis Sandgrenimut. Iserteraluarpaa sakkortoorujussuanngilarli, taanna aqqutaa tamaat Malik Hamarip B-67 målimiittuata malinnaaffigisinnaavaa. Ullumikkut allannguilaarsimapput ippassaq Aqqaluaq Eivind Lund B-67 målimiittuugami, ullumikkut finalemi isertitsereernissaanut periarfissangaatsiarsuaq Bastian Rosingip pissarsarigaluarpaa. Tassa aamma imaassimasinnaavoq Aqqaluaq ippassaq semifinalimi arsartinneqarsimasoq Malik sipaarneqarniarluni, naluara taamatut isumalimmik Malik arsartinngikkallarneqarsimanersoq. René Eriksen Petersenip kingulliulluni attorlugu anisissimammagu. Måliminngaanniit IT-79 aallartitsissallutik piareerput, Hans Karl Berthelsen taakku arsaq tigoreerpaa. Marco Leibhardt arpatseriarpaa. B-67. Tassa aamma qaqutigoorpoq iligiinni ataatsimi målmandit pikkorissut arlaliusarnerat, taanna B-67-ip ukioq manna inissisimalluarfigivaa. Malik Hamari taanna Sverigemi pikkorinnerpaat akornanni, futsalimi pikkorinnerpaat akornanni unammisartooreernikuulluni misilittagaqarluarpoq. Kisiannili aamma Aqqaluaq Aavinnut ippassaq ajunngivissumik aamma arsarpoq. Isertitsillunilu aamma. Sinatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartittussanngorpoq. Ari ippassaq nujaartoortutut ikkami uani unamminermi piareersimarpasippoq. Ari Hermann normu 10-mi kiatili maannakkut arsamik ingerlatsisoq. Patrick Frederiksen. Nick Reimer. Arsaq ingerlanniarneqartoq iluatsinneqanngimmat målip saavaninngaanniit IT-79 arsamik aallartissanngorpoq. Minik Amundsen maanna isersimaqataalerpoq. Massakkut minutsit marluk ingerlariikkatapput. Suli isertitsisaqanngilaq. Isiginnaartut aamma ilisimatitsissutigilaarsinnaavarput muminnermi U18-it angutit inuusuttut unammersuarnissaannut puljanut makitsisoqartussaavoq. Tassa peqataassallutik nalunaareersut ilaat peqataaniarunnaarmata nutaamik makitsisoqartariaqalernikuugami. Taanna pisoq muminnermi malinnaaffigineqarsinnaavoq. Kaassanguaq Zeeb. Julius Motzfeldt periarfissarsiorpoq. Gideon Kleist. Aajuna isertitseriarlugu periarfissaq. Kuluk Ezekiassenip Malik Jamarap niui akulloqqutingajalluinnaqqissaarpai. Ari Hermann. Teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik aallartitseriartussaassaaq. IT-79-iminngaanniit Hans Karl Berthelsen anisimaalaariarluni maanna isertippoq. Sa pissanganaq. Ilimanarpoq. Hans Karl Berthelsen uani unamminermi aamma minutserpassuarni IT-79-imit isersimatinneqaqattaarumaartoq. Aamma unamminerni siuliini taamatut inissisimasaqattaarnikuuvoq Hans Karl. Sinaatungaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Kent Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Ari Hermannimut tunniullugu. Assersuinermi IT-79-imiut isumaqatigiissutigisimarpasippaat B-67 inissaqartippallaarnaveersaarneqartariaqassasoq uani unamminermi. Tassami ilaatigut inissaq annertunngitsoq atorlugu isertitseriarnissamut tunioraateriasaarsinnaasarput, taavalu aamma iligiit iluanni isimmitsillaqqissut arsaqarmata. Inissaq annertoorujussuanngitsoq atorlugu sakkortuumik inissilluakkamik isertitseriarsinnaasut arlaqarlutik. Patrick Frederiksen. Ari Hermann periarfissarsissutigingajalluinnaqqissaarpaa. Aapilinnguaq Sandgreen. Hans Karl Berthelsenimut. Tassa massakkut inissisimanerat nalililaassagaanni B-67 arsamik paarsinerusutut isikkoqarpoq, aamma aqutsiniarnerusutut isikkoqaraluarpoq, kisianni tamarmik suli iluamik aallartivinngillat, IT-79-ermiut målitik illersoqqaarniartutut isikkoqarput, aamma taanna ajunngivissumik ingerlappaat. Philip Holmene isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Tassa. Minik Amundsenip arsaq aluminik unitseriassallugu iluatsinnginnamiuk, ajunalu. Jan Eriksen Petersen periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Taanna utertinnaani. Aajuna. Arsaq inissilluarpallaannginnamiuk. Tassa iligiit IT-79 arsaqanngitsoortai, ima sapinngisamik aalangaatsiartussaassapput B-67-ermiut, inuttat qanillivillugit paarsillaqqittorujussuugamik aammalu qanormaa presserillaqqittorujussuusarami. Carsten Møller Andersen maannakkut periarfissarsiorpoq. Iliminilli kunisaqanngilaq. Tassa qanillisaqattaarlugit IT-79-ip B-67-ermiut asseriaqattaaramigit tunioraanniarneranni akunnattoortillattaavaat. Suu. Assut unammisut massakkut ukua pissanganarluinnarput ippassaq semifinali ingerlanneqarnerini B-67 K-33 unamminerminni ima sivitsortumik isertitsinngikkallarnikuupput. Tassa eqqaamanerlunngikkukku minutsit 17-it siulliit isertitsisoqarnani semifinali ingerlannikuuaat. Kassannguaq Zeeb periarfissarsiorpoq. Ai. Frederik Funk aamma Kassannguaq Zeeb atsiarpinnaaq arsamik paggannerminni timimikkut unammingaatsialeraluarput. Ilimagisinnaavarput aamma uani unamminermi taama inissisimasoqallattaajumaartoq. Suu. Arsap siulliuniuffiginerani timi atungaatsiarlugu ingerlasoqartarumaarpoq. Frederik Funk ippassaq semifinalimi mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq B-67-imi normu 7-mi kiatilik. Taamaasilluni uani unamminermi mianersoqqussummik nittaavigineqassagaluaruni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartussaavoq. IT-79-ip målimiittua Minik Andersen ippassaq aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Taamatuttaarlu uani unamminermi mianersoqqussummik nittaavigineqassagaluaruni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartussaassalluni. Aapilinnguaq Sandgreen. Tassa Philip Holmene tackeriarnermini kingusinaalaarami. Aapilinnguaq sukkasoorujussuusarami sissueqqissaagassaasarpoq. Arsaq attornagu naallingajakkamiuk. Suu. Hans Carl Berthelsen. Iserteriarsinnaavaa. B-67 arsartuaninngaanniit. Ja. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfineq-pingajuat maanna ingerlavoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Ka. Periarfissarsigalluinnartoqqissaarput. Tamaviaarrateqaat. Aajuna Patrick Frederiksenip angumereqqaqqarluinnarpaa. Isiginnaartoqanngikkaluartoq Nuummi Illorsuaq timersortarfik nippassimaarfiullualaavissorpoq. Philip Holmene, René Eriksen Petersen, Bastian Rosing arpatsillugu. Tassalu. Patrick Frederiksen. Isertitsisaralugu B-67, siullermeerlutik isertitsipput uani unamminerup ingerlanneqarnerani minutsit. Målmandi siumukarnini uani iluatsinngitsooramiuk målit. Suu. Taamaasillutik paarineerukkamik. Tassalu minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareersut B-67-ermiut siullermeerlutik isertitsipput. Julius Motzfeldtip arsaq ingerlakkaluarpaa. Talerpimminulli inissinnaveerlugu. Tassa finalemi siulleq minutsit arfineq-marluk ingerlareersut isertinneqarpoq. Sinaatungaaninngaanniit. Ken Jeremiassen arsamik aallartitsissalluni takanna piareersarpoq. Teqeqquaninngaanniit. Nick Reimer isertitseraluarpoq målit uniorujussuanngilai. Suu. Imaluunniit Patrick Frederiksen isertitseqqinnissaanut periarfissingajalluinnarlugu aajuna. Bastian Rosing. Ari Hermann. Suli periarfissarsiorpoq. Saamimminut inissilluangajalluinnaqqissaarpaa Nick Reimer. Aappassaa. Tassa. B-67 maannamut marloriarlumi muminnissaq sioqqullugu unioqqutitsereerpoq. Arsaq ingerlalleqarlualaavissarpoq. Tassalumi aamma apuullugu. Claus Jeremiassen arsamik sinaatungaatigut ingerlassillualaavissarpoq. Aajuna arsaq aningajaavittaraluartoq. Aluminik siumuuallalaaqattaarlugu. Ajunngivissumik suliani naammassivaa. Kaassannguaq Zeeb periarfissarsiornialersoq Nick Reimerimit arsaq anisinneqarpoq. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Hans Karl Berthelsen. Ai, kingusinaannguatsiaraluarpoq. Naa, qanoruna. Matuma utertinnerani takuleriartigu. Naa. Nalaatsornikkut. Suu. Imminnut apunnguatsiarput uani orlusoqarnerani. Pisut sukkaqigamik. Suu. Nalaatsornikkut pisut. Ilaatigut orlunernut kinguneqariataarsinnaasarput. Kaassannguaq Zeeb. Marco Leibart. Aamma suliareqqissallugu ajornakusuulaartumik tunineqarami arsaq unitsivissunngilaa. Takussuarput ippassaq semifinali sakkortooq IT-79 aqqusaarnikuusani timimigut uani unamminermi malugissaneraa. Kisianni qasujaassutsikkut isumannanngitsumik inissisimasut ilagivaat Marco Leibart ippassaq Aqissiamut unamminermi aamma arsarluaqisoq. Frederik Funk periarfissarsiorpoq. Isertittuulumi. B-67 pingasoraartillugu. Isertitsisuuvoq. Unamminermi siullermi isertitsisoq. Frederik Funk. Team timeout. Team timeout. IT-79-imik piumasarineqarpoq. Aallartinnikkunaasiit ajunngikkaluarpoq, 10 minut siulliit, 7 minut appariartuulerat massakkut. Saassussigaat en mod en, tassa inummiit inummut unammillernerulaarlugit ajunngilaq. Tamatigut utimoortaratsigu. Appattaarfigigutsigit aamma tunuartitsissapput. Aamma forsvarernermut tikipiloortaqattaarnermut akulaatseqa qaangerteqattaarpugut ajornanngitsuararami. Ja, siulliit marluk ornissilaarluta inissillugu. Apuinnagu. Qallunaat unamillugu. 3-0. Ataaseqarniarsarilaarsinnaagutta aallartikkiartuaqqalissuugut. Minutsit arfineq-marluk siulliit assersuilluarlutik qanittuararsuullugit arsarnikuupput IT-79-minngaanneersut. Isertitsiffigineqarnermillu kingorna taama qanitsigisumik paariunnaamigamikkit tassa B-67-ip tamanna atorluaqattaarpaa. Naalliisimasutut nalilerneqarpoq taamaasilluni muminnissaq sioqqullugu. B-67-ip unioqqutitsinerup pingajuat pivoq. Kuulak Ezekiassen isertitseraluarpoq. B-67 aallaqqaataaniit. Taama isumaqatigiissutigivaat aatsaannguaq tikipiloorsisaqattaannginnissartik Aana isertitseriarnissamut periarfissaq Julius Motzfeldtip pissarsiarigaluarpaa. Tikipiloorsisaqattaarnatik inuttut ataasiak inuttut. Aarit Bastian. Aamma Bastian Rosing. B-67 isumaqartillugu isertitsivoq. Tassa inissamik annertunerusumik pisariaqartitsinnginnamik B-67-ip arsartui. Inissaq annertunngikkaluartoq pissarsiarigaangamikku tassa periarfissarsiupallattarput. Tassa aamma uagut unamminermi piareersarluarsimarpasipput. Suu aamma ima malunnginikuugatsigu ila, B-67 arsartutit taarseraluaraangamikkilluunniit imaat pitsaassusaannik kinnani arsarneq taannaarusaaginnaavissinnaasara. Taava finale naammassippat akissarsisitsinerup naammassinissaata tungaanut malinnaanerput ingerlassaaq. Arsalerillammak akiulluarnerpaaq, arsallammallu toqqarneqartussaapput, taakkulu saniatigut ukiup iligiivi aamma toqqarneqartussaallutik. Teqeqquaninngaanniit B-67 aallartitsissallutik piareerput. Nick Reimer måleriaraluartoq. Minutsit 10 sekundillu 30 ingerlareertut. B-67 sisamaraarlutik IT-79 suli isertitaqanngitsut B-67 siuaqqupput. Arsaanneq unikaallattuuseqqalaartut inissisimavoq kisianni B-67 siuaqqanertik naammagileqqasuusivaat uani immikkoortumi siullermi. Illuatungaani IT-79, Nick Reimer. Ingerlatiinnavillu. Ari Hermannimut. Ari Hermann. B-67 tallimaartillugu isertitsivoq. Tassa taamatut ingerlaannartoqassappat. B-67 qularnaatsumik ajugaasinnaanertik maanna suliarivaat. Tassa ataaseq asseriarneqarpat taava allat arsamik tigumminngitsut aamma nakkutigeqqissaarnissaat IT-79-ip uani unamminermi eqqumaffigeqqissaartariaqarpaa. Suu. Aatsaaginnaq Ari Hermann tikissimaneqarpiarani inissisimagami akornusersorneqarpiarani isertitsivoq. Sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Aamma IT-79-ermiunut. Unioqqutitsinerit sisamaat B-67-imiit piliarineqarpoq. Arsap periarnerani arsaq eqqornagu Ari Hermann naalliisoorami piaarinerunngikkaluarpoq. Ippassaq semifinali IT-79-ikkunnut pikkunangaatsiartorsuunikuuvoq, naggataa tikillugu sivittuineq atoqqaarlugu semifinalimi, finalimi angunnikuupput. Taamaalillutik aamma nukissaqarniarnikkut imaassinnaavoq ima sunniuteqarsimasoq taanna semifinali. Hans Karl Berthelsen arsamik ingerlassiniartoq Nick Reimerimit akornuserluarneqarpoq. Orluffiullu nalaa allarterneqalaarallassaaq. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 24 amigaataapput muminnissamut. Gideon Kleist, Hans Karl Berthelsen. I-67 paarsilluartorujussuugami. Suu. Taamaattumik IT-79 generatoриarnissaminut periarfissarsiniarnera akornusersorluarpaat. Frederik Funk. Aamma tassa ajunngilluinnartumik tunioratereernermi kingorna Frederik Funk uani unamminermi isertitami aappassaa. B-67 arfinileraartillugu. Aajuna arriillisinnerani takuarput assut arsaleriallaqqikkami. B-67-ermiut angajullersaat. Angajullersaalli inuusukkaluaqaaq. René Eriksen Petersen periarfissamik tunineqaraluarpoq. Målillu ornagit. IT-79 aallaqqaataaniit. Tassa B-67-ermiut piareersarluangaatsiarsimasut uani malunnarpoq aamma akeqqatik inuttaat ataasiakkaarlugit tamaasa paarilluaramikkit aammalu qimannaveersaaqqissaartarlugit tassa taanna IT-79-ermiut qanoq oqartarneq ipianngunarisutut ikkamikku taava atorluaannavippaat B-67-ermiut. Teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq minutsit arfineq-marluk sekundit 19 amigaataapput muminnissamut. Carsten Møller Andersen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Aap. René Eriksen Petersen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Taannali Minik Andersenip periataarallartilluni asserpaa. Minik Amundsen periarfissarsiorpoq. Iliminillu tunisaqarani. Kuluk Ezekiassen. Malik Jamari B-67-ip målimiittoq. Uani unamminermi suliassaqartitaarujussuanngilaq suli maannamut. Suu. Arsaleriarlutik B-67 målinut qaninnguullattaagaluarpoq kisianni iserteriakkanik asseriassallugit ajornakusoortunik suli annertunerusumik Malik Jamari misilittarneqanngilaq uani unamminermi. Tassa B-67-ikkut suli una inuttani paarsilluarnermi sulinertik attappaat aamma piareersarluangaatsiarsimasut timikkut. Nick Reimer. Eqqarsartariaatsikkullu. Unitsilluarpallaarnagu. Inissisimasoq malunnarpoq. Arsaq unitseqqaarnagu Marco Leibartip aallartissimammagu B-67 massakkut taakanngaanniit aallartittussanngorpaat. Soorluuna titarnerup iluatungaaniissimasoq arsaq. Philip Holmene. Tamatumuuna tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit amigaataasut muminnissamut. IT-79 arsamik ingerlatsivoq, Brian Geisler periarfissarsiornialersoq. Nick Reimerimit akornuserneqarpoq. Unammersuarnerup ingerlanneqarnerani B-67 arsaaraangata Philip Holmen sunniuteqaqataalluarluni arsartartoq. Massakkut uani finalemi suli iluamik takorpianngilarput, aarit tusaasimavaanga. Assorsuaq qasujaassutsimigut inissisimalluarpoq Philip Holmen. B-67-ermiut arsartuisa ilaat. Marco Leibert sukataartorujussuuvoq. Suu. Tassa pisarnermisut. Marco unammineri tamaviisa taamatut isersimasaqattaaginnavilluni aamma akiuuteqattaaginnaavilluni ingerlanikuuvoq. Nick Reimer. Ari Hermann. Målit suniulaarlugit. Nick Reimer talerpimminik isertitseriaraluarpoq. Minutsit tallimat sekundillu tallimat missiliorlugit amigaataaginnalertut immikkoortut siulliup naammassineqarnissaanut. B-67 arfinileraqqallutik siuaqqapput, IT-79 suli isertitaqanngitsut. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissap tungaanut. Tassa tunisassaarutitaqattaarpaat. Unioqqutinneqartutut kisinneqartut B-67 sisamariarlutik unioqqutitsisimasut, IT-79 ataasiaannarlutik unioqqutitaqarsimapput. Kent Jeremiassen arsaq inississinnarlugu. Claus Jeremiassenimut. Ari Hermann. Marco Leibach periarfissarsiorpoq sinaatungaaninngaanniit. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit sisamat sekundillu 21 amigaataapput muminnissamut. Tassa aamma B-67 nukittoqqutigilluinnaramikku ukua iligiittut suleqatigiissinnaasaramik apeqqutaanatik kikkut isersimanersut. Tassa kikkulluunniit isersimagaluaraangata arsartariaasaat nikippallaarani ingerlariuseqartarput. Patrick Frederiksen. Periarfissanngaatsiarsuarmik aatsaannguaq Julius Motzfeldt pissarsigaluarpoq, taannali Malik Jamarip asserluarpaa. Tassa aamma oqaatigisinnaavarput timersuutini assigiinngitsuni nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerit tamassa ingerlasaqattaaleruttorput, poorskikkunni timersuutit arlalissuit unammissutigineqareerput. Taava timersuutini maannamut suli pissartanngorniuffiunngitsuni pisussat qanittumi imaapput sisamanngorneq aallartiffigalugu Issittormiut timersuutaat Arctic Sports nunatsinni pissartanngorniutitsissaaq. Taava taakku piareerpata assammik arsarnermi pissartanngorniunnerit ingerlalissap Philip Holmip isertitsigaluinnaqqissaarpoq. Tassa aprilip naalernerani arnat inersimasut assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniuttussaapput Ilulissani pisussami. Taava taakku naammasseriarpata aamma Ilulisaannavillu angutit inersimasut pissartanngorniunnerat maani Nuummi pissaaq. Taava futsali eqqarsaatigalugu Adrian Geisler isertitseriarlualaavikkaluarpoq, kisianni aamma Malik Jamari periataarluaqaaq aatsaannaq. Tassa aamma B-67-ikkormiut ima måliminnut illersuillaqqeruttortut aamma naggataani Malik Jamari måleriarfissaasarami taanna aamma pikkoreqigami. Aajuna nissuni siaarluarallartillugu. Suu. Briap iserteriagaa asserpaa. IT-79 periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsen. Tuneriakkani iluatsinnagu. Philip Holmene. Tassa ajunngilluinnarpoq. Christian Rosing periarfissarsitigalluinnaqqissaarpaa. Marco Leibhardt. Periarfissarsiorpoq. Arsaq attoqqillanneqarmat teqeqquaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluk sekundit sisamat amigaataapput. Uummannissamut tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut Marco Leibhardt iluatsinngeqqalaalaarpaa. Malik Jamari misilittarneqallattaalerpoq. Suu. Aamma uani. Tassa IT-79 misileraanginnaavittariaqarpoq. Arsap qaqugugaluarnersoq apuukkumaarnissaa. Tassa. Periinnarlugu illuatungaanilu Bastian Rosing isertitsivoq. Tassa Bastian Rosingillu imminut ilisarisimalluarnera uani takuarput. Assersuisut marluk akulloqqussinnarlugit tikissimaneqanngitsumut arsaq apuuppoq. Tassa taanna IT-79 eqqumaffigeqqissaagassaasoq ilaat arsamik tigumminngitsut. Kiap sorleq paarineraa isumaqatigiissutigipallattaraqartassagamikku nipituumik taasarlugu kiap sorleq paarineraa. Tassa. Minutsit ataaseq sekundit 20 amigaataapput muminnissamut. IT-79-ermiut arsaq tigugaramikku sekunderpassuit arsaq paarineq ajorpaat. B-67-ermiut assut arsaq tigoqqikkusullugu sukataartarami. Aamma taanna ilinngittut suleqatinngillutik ataatsimut suliarigamikku ajunngivissumik arsarneq aquppaat. Nick Reimer uani unamminermi aamma minutserpassuarnik isersimavoq. Suu, aamma arsartutut pingaarutilittut inissisimagami futsalimi misilittagaqarlualereernikuugami B-67-ip atorluavippaa. Marco Leibhardt. Arsaq anivoq. Sinaatungaaninngaanniit. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq, sekundit 46 amigaataapput muminnissamut. B-67 periarfissarsiorpoq. Patrick Frederiksen. Iluatsitsigalluinnaqqissaarpoq. Sekundit 26 amigaataapput muminnissamut. Aamma soorluuna IT-79-ermiut arsartui assortuuteqqajaalaartut. Suu, aamma. Taanna iligiittut nakkarnerussanngikkuni taanna mianersuuttariaqassavaat. Suu. Patrick Frederiksen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni B-67 arfineq-pingasoraartippaa. Patrick timimigut nukittoorujussuugami. Taamaattumik aamma unamminerni siuliini takusaqattaarparput taakani siorna tungaani pivuumik taaneqartartumik. Målip saavanut inissillugu B-67-ip atoqattaartarpaa. Tassalu Nuummiipput. B-67 arfineq-pingasoraarpoq. IT-79 suli isertitsinngitsoq. Taava maanna malinnaaffigissavarput aajuna Patrick Frederiksenip isertitaa siulleq, tassa taanna 1-0-imut isertinneqarpoq. Tulliulluni isertitsisoq tassaavoq Claus Jeremiassen. Taava Frederik Funk. Taavalu Bastian Rosing. Malik Hammarip tunillualaavikkamiuk arpariagissillugu. Taava Ari Hermann. Muminnissaq sioqqullunga aappassaa isertitsisoq Frederik Funk. Aamma Bastian Rosing isertitseqqippoq. Taavalu muminnissaq sioqqutilaarlugu isertitsisoq tassaalluni Malik Hammarip niaqummilassaanik tunillualaavikkamiuk Patrick Frederiksen muminnissaq sioqqullugu isertitsivoq. Tassa makitsisoqalerpoq taakku maannakkut tusaallugillu malinnaaffigeriartigit. S43. Aana. Og N85. Og I69. GSS. B67. Disco 76. S68. Young Guns. Young Guns Futsal. T41. Og N48. Uani aamma oqaatigilaassavarput pissartanngorniunnerit ingerlanneqartussaammata, uge 18. Yes. Marsip pingajuanninngaanniit, maajip pingajuanninngaanniit, maajip qulingiluaanut ingerlanneqartussaapput maani Nuummi, Inussivimmi. Yes, taava makitsineq aallartissooq imatullu ingerlajumaarpoq. John LDV-p makitseriarluni uunga iliorarumaarpai. Pulje marluupput, pulje A, pulje B-lu. Aallartiinnarsinnaavoq. Holdi siulleq, B67. I69, pulje B. S43, gruppe A. GSS. Young Guns Football. Disco 76. N48. S68. T41. Og sidste. N85. Yes. Taava massakkut imatut inissisimalerput pulje A-mi B67, S43, Young Guns Futsal, Nagdlunguaq 48, T-41. Taava pulje B-miittussanngorlutik I-69, GSS, Disko 76, S-68, N-85-ilu. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.